Ia, a lea ua vaavaai atu i le alalaga o le tatou atunuu ma le faafetai mai le $150. E le gata ina tele itu lelei mo le Malo, ia a lea foi ua faafetai mai le atunuu. E pei o le mau lea aumai lau Afioga i le Palemia, o lea e le i atoa se tausaga o lau nofoaiga, tulou, a o lea ua tali le sua a le atunuu ma latou alalaga fiafia. Faafetai i lau Afioga i le Palemia ma le Faigamalo aemaise le Kapeneta ua mafai ona umia lenei tupe tele ia fesoasoani ai foi i aoga a alo ma fanau o lo o aooga. Faafetai lava. Ia manuia le Faigamalo. I le vaai lava ia Tapuala o le faamuamua. Malie. E leai se isi mea e tepa taulai i ai. O le faamuamua. Ia, pei lava ona fai atu, e i ai lava le talitonuga o le tatou Malo, gafatia faamuamua. E tatou te gafatia ona fai le faamoemoe lea. Aemaise lenei taimi se i tau vasai foi i le fesoasoani e tuusao i lima o matua ma alo ma fanau. Ia, pau lava lea o le faamoemoe, so o se mea e fuafua lelei ma tapena lelei, e iu ma le manuia. Moi lava. Ma ua tatou vaaia foi ia tatou taulelei e ui ina tele foi ia upu ma tala i le faapea mai e le tatau ona fai. Ia ma le faapea mai o la e i ai isi mea o la e tatau ona fai, a o lea ua faamuamua le mea lea. O le faamuamua lea e tatau ona fai. Moi lava. Mo aiga. Ioe. Tagata uma o le atunuu. E leai la se isi mea e tatau ona faamuamua. Mai le pepe seia oo i se tagata ua afu le soifua. Mo. E leai la se isi mea. O le a se isi mea e sili atu i le? E muliaina uma nisi mea o lo o tatou talanoa i ai ma o tatou faatulaga i le mea. A o le mea pito i sili ona taua Tapuala, o le fesoasoani i le taimi e manaomia ai. I le tagata sili ona manaomia. Ia lea la ua faasolo nei i le mea lea. Ma e lagona lava le agaga faafetai so o se tonu fai lava ae taunuu se lelei. O le mea pito i sili lena na faafetai i le Atua. Manaia. Aua foi o se uluai taimi lenei sa tatou tilotilo i le faamoemoe ua fai le tulaga atoatoa, fai le tulaga aloaia ma ua atoa i ai le faasoa. Moi. Pau lava lea o le agaga ma le faamoemoe, ua tatala le avanoa e fai ai le pule a le tagata ia ma lana faasoa i le mea e talafeagai mai ai. Ia, au vaai atu, ia, o nisi matua ua le i lalo ifo o le $1,000 i luga. Ia, o latou tupe. Ia, le mea la lea ua toe mai le taimi lenei, ua toe faapea. Ko Salamo. Aga le mea. Aga le mea lelei o le kokele o le fanau. O matua noa aiga fuafuaina le taimi. I lau Afioga i le Palemia ma le Faigamalo aemaise le Kapeneta ua mafai ona umia lenei tupe tele ia fesoasoani ai foi i aoga a alo ma fanau o lo o aooga. Faafetai lava. Ia manuia le Faigamalo. O lona uiga ua tatou tilotilo nei i le mea lea o le o le o fanau ma aiga toatele o aiga manuia na. A la tatou te iloa le faamatalaga o le reality. O lo o tagata o le tatou aiga Samoa, o te fanau mai aiga tai 16 tagata. O lou grandparents mai Falelatai 16 tagata. Tama ma teine. E lou tinā ma ona uso ma ona tuafafine, 16 people. Ioe, ia, tulou lava foi isi ou aiga i le aiga foi o si ou toalua, e toatele, 11 tagata. E silasila la oe i aiga toatele, a o le mea lena, faapea, valaau le tama la i San Francisco. Ia, pa valaau le tama la i Peretania, a, o aiga toatele. Moi lava. Pulupululima, lava le faasoa. Ia ma tofu le tagata ma le vaega o le lalolagi e nofo ai. O le la ua oo mai a tatou i inei i Samoa, ia valaau uma tamaiti e omai e Ka kau faamaopoopo mai le au. Ioe, kuku mai kong, kuku mai kong, ia. Ua ou vaai atu, oi sole, ia, viia le Atua. O le agaga lava ia Tapuala le matau o se vaaiga e tatau ona tilotilo i ai le Malo mo le lumanai. Manaia. Po o le a le auala e faatino ai le faaauauga o le polokalame lenei. Aua o lea ua tatou vaai i ai, tausaga uma. E moomia. E toe back to school lava. Manaia. Ah. E i ai le tulaga aua e uma atu lea vaega ua uma ona faauu, ia ae sau le feagaiga fou. Ah. Uma atu le feagaiga tuai, sau le feagaiga fou. Ia ma faasolosolo ai lava. O le a le mea e tuu ai pe a tatou gafataulimaina? Manaia. Ae pei na ona faapena atu se tala, o lea ua sao i maomalie ma taoto le agatonu. O aoaoga tatou te maua i le taimi lenei, e fotua i ai le lumanai. Ua tuufaatasi tatou tupe lea ua alu 32 miliona 500 afe. Ia na e vaai lea ia, o le 32 miliona 500 afe, le taavili i le atunuu. Maoi lava. Le toe, e le faapea o alu i fafo. Po o alu i se isi mea faapea e le toe maua ai se tupe. O lea ua faaaoga e faataavili ai le tamaoaiga o le atunuu i totonu o Samoa. E i ai la lou talitonuga, e i ai pasene e alu ai i luga le tamaoaiga o le atunuu i le tatou mea lea. E le i ai ni faafitauli lau Afioga vaeane le saunoaga ua faatoai mai i lenei mataupu? Ia, e i ai tulaga foi lea le taumateina o fea e alu le tama po o le tina e maua ai lana tupe. Pei la o le mea lea na aumai i le ata faataitai amata, lisi palota. Pei o i ina la le tatou identification ma le location muamua o oe e te alu i le Alataua i Sisifo, leaga o i ina lea e te resitala ai. That is your registered destination. Ia, ae le mafai la ona e resitala i Savaii, ae sau tala lau tupe i Apia. E ai ai lau solomuli i Apia. Vagana mai le komiti Savaii. O le faamoemoe lena. O le mea lava la sa faapea e fai, o le mea lava e alu i ai le tina e palota ai, e o ai lana tamaiti. Ia, e i ai lava nai fenumiaiga laitiiti ona o le mea faapea, e alu le tina ae nonofo tamaiti i le mea la e nonofo ai. Ia, e le mafai. Leaga o le faiga faigofie, e tatau ona alu le tina ma ave lana fanau i le mea Aua o ia e sainia. Aua o ia e sainia. 14 i lalo. Vagana le aumatutua lea ua resitala. Vagana le aumatutua ia na faatulaga lea o le mea e tatau ona faatulaga ai. A o lau tuualalo foi lea e na fai i sui faipule, manatua, o tagata uma nei o le a tala le tai 150 i lou itumalo, o au tagata palota ia o le lumanai. Mo. Tau lava la na e aputiputi, o lea ua lesitala ia oe. Ia e mautinoa, o tagata ia, e omai lesitala ia te oe i le palota, i le isi palota, pe a aulia le 21 tausaga. Ae pei o le tulaga sanatonu ia, ae tonu e i ai ni faafitauli, a o faafitauli e aoaoina ai le lumanai ma o faafitauli e mafai ona foia. A o lea foi la ua toe palasi atu ma le grant aoga. A o lea ua vaai ua saini foi lena faamanuiaga mo aoga. O le grant aoga, ia, o le grant lava na omai o lea ua i ai. Ae i le vaai, o lea ua sui atoa le pulega. Ua le toe avea i totonu o tulaga faakomiti sa i ai. A lea ua ave sao lava i lima o le faipule o le Taitaifono foi, ia ma le Taitaifono filifilia, na te faasoaina. Manaia. E iloa foi la le tulaga o le mea lea le One Government Grant i le toe sii i luga. Pe a mautu leaga la foi amata ona fai le study, po o lava le tupe lea mo aoga. Ia, o le a faasolo le survey po o le tulaga leaga e i le uma ai o le taimi lenei ua oo mai, ae i ai nai isi aoga tupito na o lava le asosi o matua ma o foi le asosi o komiti, tapena suegatupe aua isi poloketi o le mataupu. A ua nonofo ai la ma aitalafu ua aumai fesoasoani e totogi. Ia, lea la e taumafai nei, so o se mea e toe fai faapena, lilifa le Fono Faavae latou te faia. E lelei lena ma le tautigaina o matua, tautigaina o PTAs, tautigaina o old students, e tau fai. Manaia. A lea ua faatulaga nei le tatou One Government Grant, ma lea ua saini. Saini, saini le vaiaso lenei. Malo faafetai. A ma le tapenaga o le tatou aga atu mo le 64 tausaga o le Malo Tutoatasi. O ananafi na fai ai le fono a le Komiti. Faamautu ai le tino i tupe atoa e alu i tapenaga. Ma e le se tamai tapenaga. A muamua lava le tapenaga le umusaina o le falefono. O le maota o faipule i le lua fesasaga. Ia ma le maota o le Ofisa o le Fono. A lava la taatia o le tapena lava o le Aso Gafua o le Tutoatasi, a maea loa ona siisii foi, ia faasaga mai loa i tua tapena loa le Faaulufalega. Faaulufalega. Malo faafetai, o lea foi la ua taoto valaaulia ma tulaga uma faapena mo le faamoemoe. Ua maea. La ua uma uma na ave le valaaulia i le tupu o Toga. O le Palemia o le Malo o Toga, faapena le Fofoga Fetalai o le Malo o Fiti ma le Palemia o Fiti. Ave le tusi i le Palemia o Niu Sila ma le Palemia o Ausetalia. Ave foi le tusi i le Faaulu o Toelau. Ia, ma ave foi le tusi i le tatou tama vavasa manaia Winston. Ia, na avatu laia pule latou po o le a le mea. Ia, ma le tele o nisi o tatou malo mai fafo. Manaia. O aiga, ia, aemaise foi ia faalapotopotoga ma nuu. Manatua o lea e omai uma le Kovana ma le Lutena Kovana. Sau le Peresetene o le Senate, afio mai le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai. O mai vaa e lima a Tutuila. Kofoga Mai, o mai le autilotiti. O mai uma le toatele o le atunuu. O lona uiga, e le tatau ona tatou faatamala o le a tumutumu le tatou tutoatasi. Tapena lelei mea e fai ai mea tausami, tapena lelei le mea e toa i ai, o faafiafiaga, o taaloga, tele taaloga. Manaia. 10+ taaloga e alu i le taimi e tasi, liki, lakapi, tenisi, o basketball, o vaaalo, paopao, tuuga fautasi, tuuga kolula, tele ma anoanoai. Faafiafiaga foi, pese, siva, faleaitu, tauvaga faailipu, tauvaga marching girls. Toe faaolaola. Ioe, e le toe i ai se isi taimi Tapuala. Manaia. O le tatou tutoatasi, ia, ma le mea la lea o le faatinoina o tatou pine taualoa. I le tulaga o le amanaia o le tautua o e sa asaina le gasu o le taeao. Ia, o lea ua agai i ai le fuafuaga mo le faamatagofieina o le tatou aso faamanatu. Malo faafetai. Ua maea ona faafofoga le atunuu i lau malelega foi i le tapenaga, ona o le taua la e fai i Iran. Ae pei o le fesili lea e avatu i lau Afioga, pe le i ai se outou fuafuaga, taitai o le Pasefika, ia aemaise ia Niu Sila ma Ausetalia, ia mo se tapenaga foi lele, aua e moomia lava le felagolagomai i le taimi lea. Ua uma ona faatea le tatou talosaga ia Niu Sila. Stand by mai pea mo tatou. Manaia. Ma lau tapena. A ua uma foi ona feiloai ma le pulega a le kamupani lea e okaina a tatou suauu ma penisini. La foi ua tapena. Aua le mea lea tatou te mataitu, o oloa uma nei lea tatou te faatuatua ma faalagolago i ai i taumafa. Ma e tatau ona tatou mataitu le mea lena pei ona ou fai atu, tatou tapena. Tapena mea ano, tapena mea ina. Leva na tapisa lena mea. Leva tele. Leva tele na faamoemoe ina ia fai le auala e tapena ai le tatou faamoemoe lena. Ia a lea ou te vaai ma lou agaga faafetai, ua tele mea mata. Sau o le talo, sau o le ulu, sau o le taamu, sau o le fai. Ua matuai pāpātutui le maketi. O le mea lena sa tatou fia vaai ai, aua a mau le atunuu, ua taugofie foi le soifuaga. Ia, ua tatou vaai i le tele o le tulaga o le faamoemoe. Ia ma le mea lea ta te talanoa ai pea, fagau moa, Moa. Fagau puaa, fagau povi, fagau mamoe. E nā lole, e te le toe tio i se mea tasi. Mm. Pea ta whanongo hore whai so. 12 masina, 12 povi uma le tausaga. Ia, 366. Aua lea foi ou te vaai atu, pe le malamalama le isi vaega o lau tala, 366 aso. Ma le 365 aso. Alo eseese taimi o le tausaga. E i ai le taimi e ova ai aso o Fepuari. Aso fale. A ou te vaai atu, ai sole. E la ua pisa mai. E le mea tau le leap year ma le normal year. Mo. Ah, e le la sa ou manatu ai. A ta talanoa Tapolo, fai numera tele a. E na ou tau ai lau molimau 366 aso. Ailoga e iloa e tagata nei na upi mau one loa amata loa le mea. 60 seconds, 1 minute. 60 minute, 1 hour. 1 hour. 24 hours, 1 day. 7 days, 1 week. 12, 52 weeks, 1 year. O le tauloto lena sa fai, 366 days, 1 leap year. Yeah. O ngai le ia o ngai la wali ia. Pe ia sele university. E sa o le kala ko inga o tautua, ko i ange hore. Vai e rufi rufi, o la ko rufi rufi ia ngangu ngangu o ia. O Savaii na aoga i le Iunivesite la i o. Fegagui foi Savaii ia. Nga, fegagui foi Savaii. Fega sa ngol koenga. You are a professor, you're a master, you're a pastor, you're a reverend. Se ua, se ua kama se uma le poko fa kuspaia ma le poko fa le Iunivesite. E pe faapena. Manaia. O le faamoemoe lava ia Tapuala. Ia, tatou gafataulimaina. Ia maua tatou mea taumafa ma tatou tausiga o le soifua maloloina ma le taumafataga a le atunuu. O lea ua tailoa ua tapena le itumalo o Vaimauga 4 mo le latou faiga filifiliga. Ou te iloa foi e le o alu tamala le Vaega Faaupufai vaeatu le tofiga Palemia o lau Afioga. A o lea foi e maua faamatalaga e le iloa pe te i ua i ai ma nisi sui o ese mai a o le i faia le toe tauaofiaga a le Palemene o lo o lumanai. E le i savalivali mai nisi i lou ofisa lau Afioga? O le taimi lenei o lo o tapena le faiga filifiliga mo Vaimauga 3. E. Ma e pei lava ona ta faatalatalanoa foi. Te iloa e, o le vaiaso fou e tatau ona oo mai le sui o Vaimauga 3 lea ua filifili e le Vaega Faaupufai E. Tauave, ia, mo le faatalatalanoaga foi e tapena ai le faiga palota. O le faamoemoe lava ia Tapuala pei ona ou folasia, o le agai mai o le alii o Taialii Seu i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malie. O lona talitonuga, o i e malu ai si ona itumalo. Ua uma foi ona tatou talanoa i le tulaga ua mavae lena taimi o le palota o le 2025 lea na tapena nei. Malie. Ia, ua uma foi ona fai tatou upu ma tala e le toe foi i tua se faamatalaga. Mo. Pau lava lea o le nofo ilo ma le nofo malamalama a le Vaega Faaupufai, ina ia o latou iloa e i ai le itu taua o le tulaga pea o le ave o le avanoa mo le lalago mo le Vaega Faaupufai. Aua e i ai itu e taua ai le numera a le Vaega Faaupufai e tapena ai le anofale o le Vaega Faaupufai mo le lumanai. Aemaise Tulafono. Ioe. Tulafono lea e tau faatulaga 2020 lea na topelau nei. Tasi lena Tulafono e manaomia ai le fuainumera e i ai tulaga e pasi ai Malie. aiaiga mo le faamautuina. O le tulaga o le toe faafoia o nofoa o Salafai ia Saleaula. Tulaga o le faaopoopoga o nofoa ia tu taulaga Sae ma Sisifo. Tulaga o le faatulagaga o nofoa fou o Aiga i le Tai. Nofoa fou o Faasaleleaga 3. Ia faapena foi isi sui o le Salafai. Ia ma le tulaga o le palota mai o tatou tagata lea mai fafo. E taua la le fuainumera i lau vaai faataitai, o lea ou te faaoloolomaau ai foi. Tatou aulagolago aemaise foi le itumalo, leaga e mamafa a tatou supporters i le itumalo Vaimauga 3. O mea malamalama lava ia e tatau ona tatou tilotilo i le agaiga mo le isi 5 tausaga. Mo. Ina ia mautu le Vaega Faaupufai, aua e faigata ona faatino suiga tetele nei, pe a faapea e le faataunuina. O lea foi e taatia le lafoga i le faamautuina o le 2 Sui Fofoga Fetalai. O lea foi e taatia le faamautuina o le tulaga ia, o le faamaonia o le 2 Sui Palemia. O lea foi e faataatia le lafoga o tautala ai lava, tatau ona fai le fuafuaga 2 term o le Palemia, uma. E aua ne i toe tuufaua le mea lea tatou te vevesi ai i le taimi lenei. O le taumafai e aveese le tagata ua le mafai ona aveese. Ua le fia alu ese. Ioe. Tatou o i faiga faavae e le toe i ai se pisa. Uma le taimi o le tagata, uma. Uma foi le filifiliga a le pati, uma. Ae aua ne i toe tulai mai la le mea lea, aua o le mea lea lea e tupu ai la le mea lea o le ola faufau. E le mananao e sosoo se sui Palemia ma se isi. Leai. O lou talitonuga Tapuala, e leai se mea e tau o se sui Palemia, sui Palemia, le Palemia. Ia. Mo. Faasologa lena e tatau ona tatou alu ai. Ia, a o le mea lea na i ai nei, ua fia sui Palemia? 3 pe 4, leai ma se isi na pai. Ia. O le a la le mafaufauga ma le tu atu o le mea lena? E leai se avanoa. Malie. Leai ni faiga faavae e faamautu ai le mea lea. Ia, o ala na o mea lea ou te tapena i ai au. Pei ona ta talanoa i le vaiaso lea na tea atu nei. I lou taimi o lea ua ou saofai e taitai le Malo, o le taimi foi lea e tapena ai le isi tagata. Malie. O le a le mea e tupu ia te au taeao, Tapuala po o le isi 5 minute o le lumanai, a ua ready le isi tagata. Malie. Ma o le mea lena e fai fuafuaga na i le finagalo o le Atua ma le tofiga a le atunuu. I luga o faiga faavae mautu e tatau ona tapena. Ae soia ia lenei mea o le faiva o matematega. Ia. O le mea lena lea e fai. E te lua nonofo faatasi i ae fai le fetuiai. E te lua nonofo faatasi ma lua aai faatasi ae faalata. Ou te le manao e tupu le mea lena i lou taimi faataitai. Uma lou taimi i le filifiliga pe a mautu faiga faavae, uma uma sau le isi tagata. Malie. E le o ne tagata le atunuu lenei. Malie lava. E filifili foi e le Atua le isi tagata e sili atu i lou taimi. A ua le mea lea ou te augani ai, tapena le mea sili mo le isi tagata e sosoo mai. Malie. Ia sau foi ia, e fau le isi fale i luga o le isi fale. You know, e sau foi ia tapena le isi mea ia sili atu lana galuega. Ia, o le mau faavae lena, e ala foi la na manaomia uma tulaga o le faaopoopoina o le numera. O lou lava lea talitonuga. Tapuala ne i faamaualuga se isi. Ia. O le mea lava la lea e alu i le taimi lenei. Malie. La le upu le lafo. Tou te le iloa fai se Malo. E tou te valea, tou te le iloa fai se Malo. Ia. Tapuala e tautala ma le faaaloalo. E i ai le tagata e tapena e le Atua e sili atu ia te oe. Mo. There is always a better man. O le tala na lou tama ia te au. My son, o lou taimi, o lou taimi. Ae i ai le isi tagata e sili atu ia te oe. Aua la ne i sau se isi ma mafaufau faapea ifo. Na o Ua na o au lava ma le lalolagi. Leai, aua. E oo mai lava lou taimi o le fuata ma lona lou, o le tai ma lona taaga. When your time is over, it's over. It's over. Sorry, my friend. Pasi le polo. Malie. Ave le avanoa i tupulaga o le lava o le atunuu. E omai foi latou, fai le mea sili. A o le mea sili ona taua, transition. O le taimi e fesuiai ai le faapea atu, ia sau ia. Ia. Mea masani, tootoo lea ma le fue lea. Ui loa le ula. E le tala lena a le toeaina o le pati. Tu ma aga masani, ua afu le tautua, afu le soifua. Faapea, ia ina sau ia, faamaga mai lou gutu, se i ou manava ola ia te oe. Ia, na e manuia, na e agai loa le ave lau galuega ma le faamanuiaga. Moi lava. Se i ula, e ula faamanuiaga, ia faamanuiaga aua le manava ola mo le tauavega mo le atunuu mo le lumanai. Ae pei e faapena, a o lau fesili i le tulaga o nisi, ioe, e i ai. E i ai nisi ua leva ona talanoa mai, ia ae pei ona ou fai atu Tapuala, o lo o loma feiloaiga ma le Vaega Faaupufai. O le mataupu foi lenei, o le mataupu e le faia na o au le faaiuga, e talanoa uma ia sui e 32 lea i le taimi lenei. A manuia mai ia Taialii Seu, 33. Ia, ma soa le pule. O le itu taua ia malamalama ia sui lagolago uma o le Vaega Faaupufai, oo foi la i totonu o le itumalo o Vaimauga 3. Ai ai, ou te le talaole atu, a o la e faatalanoa i le tulaga sili ona talafeagai, ia tali lo latou manao, a ia i ai foi le puipuiga i le Vaega Faaupufai. Lona uiga la e ese mai ia Taialii lea ua seese mai. Le isi la vaega ia mulimuli mai o lea e faatalitali i le taimi lea e fai, lea na e saunoa nei i ai. Ah, taimi e to mai ai le faamanuiaga, o ua fiu faatali se iloa lea o ese. Ah. Ia, tautala ma le faaaloalo, e silafia foi Tapuala, o le taimi lenei, e pei ona ta talanoa i le vaiaso lea na tea atu nei, mafaufau lelei oe mo oe ma lou itumalo. Malie. Save yourself first. O lau lava mau lea, ina o le upu foi lena na ou fautua ia ia Taialii Seu ina ua ma talanoa le amataga. Afai o lea ua e susu mai ma e talanoa mai o oe ma lou itumalo, o le fatu lena. O le fatu lena o oe ma lou itumalo. Malie. O le a saga nofo i se pati e te vaai atu lava ua alu i lalo ma goto atu lava. E te manao e te goto atu ai ma oe. Malie. O le filifiliga la lena e fai e le tagata. E la ua ou fai atu, e le i lalo ifo i le tofa tagata ua uma ona talanoa mai ia te au. O le filifiliga a latou, mo latou, ma o latou itumalo. Manaia. O le a le mea lea e faavasega atu? O mafai e le Vaega Faaupufai la e i ai ona tapena se tupe e pei o le mea lea ua tapena e le Vaega Faaupufai. O mafai ona latou fai ma ioeina le seleni lea ta te pisa ai pea $2 miliona i le tausaga, $10 miliona i le 5 tausaga. O mafai? E le o mafai. Ma, moi lava. A foi le pisa o mai loa i totonu taofi le poloketi. O fea la le tofa loloto a sui nei lea ou te talanoa atu ai? O le latou mau, laveai latou ma laveai o latou itumalo. Malie. Lea la e tau atu ai nei. Ae peiseai o le tulou lava, o le faasiuaupule lava, ma le tulaga o le manatu, tulou lava, e manatu lava latou na o latou. Ae galo ai le itumalo lea la gotouga i i. Mo. A lea foi e te vaai i le mea lea e pisa ai le va ma isi itumalo lea e taofi tupe. E le o saili malo. O le saili malo, tulou lava Tapuala ia faipule ia mai le taimi. Ia e foloa le oona o mea uma ia. Ia matuai e sauni e amo tiga, ma amo puapuaga. A ia manuia le faamoemoe. Mo lou itumalo. E leaga ou te vaai atu e le o ni tagata ositaulaga nei tagata. E le ni amofana. E lau faapafaga e le. E le ni amo popo. E, o le aualii e sao ai le tala a le tatou ino tupua. E ese lava le lagona le fai suavai. Ma le fue suavai. Ia ma le taumafa suavai. Tali suavai. E ese ese lava. O le tagata lea na faia le suavai, na te iloa uma mea lelei. Moi lava. Na te silafia foi le vaega o le umu e tuu i ai mea vevela ma mea malulu ma mea vave na vela. Ina ia fua i ai le taimi e tao ai le umu. Ia, o le tagata ai, e na o le savali atu lava ai. Ia, e pei o le tulaga lena. E talitonu lava e faasolo pea. Ma e le na o le pau lea o le tatou faiga palota lea e loloma nei. E i ai isi faiga palota. Ia. Malo faafetai. Ia, pe i ai se isi mataupu e te finagalo e fofoga ai le atunuu, a ua maea le ta faatalanoaga lau Afioga i le Palemia? Ia, pau lava lea Tapuala o le tulaga taua tele le faafoefoeina o le tatou lesitala lea ua fai nei mo latou uma e le i lesitala. Mo le faiga palota. Ioe, o se itu taua. Na ou pasi atu nei na ou alu atu e lau le iuga o le faamasinoga, sole le o ofi lava le mea. A lea ua 2, 3 vaiaso. Ioe, a lea ua savali, le la savali le 4 vaiaso. Savali le vaiaso fou le 4 vaiaso. Ona iloa lea, o le toatele o le tatou atunuu, e ese le fai mea tuu. Oi lava. Ma e avatu ai pea le tuualalo, Samoa, e le tatau, lea la ua tatou vaai nei, o le taua o le mea lea o le usitaia o le Tulafono, o le resitala, ma faatulaga ai mea uma mo le lumanai, mo le atunuu. Aua a e le resitala e le iloa po o fea le te i ai. Non-registered, e le iloa po o fea le itumalo, fea le nofoaga e te sau ai. A o i, o lea la identify ai lo, le, le mea e te nofo ai, location, lou faasinomaga ma mea uma. A tufa la ma faasoa le tamaoaiga o le atunuu, o lea e te i totonu. Mo. Ia ae peiseai o lea faatoa alaga mai nei e oo mai e resitala, ona iloa lea ua maua le tupe. E oo foi le faasalaga o le le palota, 2000, e le popole i ai. Ae pei o lea faatoa fefefe. Fefe se You know, I lau Afioga le Palemia ma le Faigamalo aemaise le Kapeneta ua mafai ona umia lenei tupe tele ia fesoasoani ai foi i aoga a alo ma fanau o lo o aooga. Faafetai lava. Ia manuia le Faigamalo.